guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un exito. Swing Masters. I awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Alright, alright, alright. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Tardi, kinan na tur nos listeners, viewers di Florin Talk. Welcome to season 2, episode number 2. Um, sí, nos, a, nos tuma un break semana pasada. Nos tuma un break. Nos tuma un break pa asina nos prepara better than ever. Y awe nos tin un very special edition caminda nos tin um, Cuater monarchers ki den den house, nos ta papia di un tremendo topico. Mi ta kere prome cu tur cos laga mi introduci tur hende. Anto bra nos ta papia tambe eigenlijk prome nos bai den topico over di e sessie cu nos ta tin awe mainta tambe na Atia cu su startup week. Dus si si a lot of good information pa tur hende. Jennifer, prome cu tur cos welcome, bon tardi como designated co-host di Florin Talk seniority. Bon tardi, bon tardi. Ok, wara mi subi volume aki, awor ki awor ki si. Yes, bon tardi. Awe nos tin e debut di Randy. Exactamente, si si nos tin. First timer. Nos tin, First time. nos tin, nos tin un newbie, nos tin un newbie. Ora ku mi ta bai skol, of ora ku mi a bai, ora mi a bai studia afó, nan a nan a siña nos un un palabra o nos no sa no, pasobra nos ta bini di Aruba ke koni. Entonces ora ku bo tin un hende nobo nan ta yama nan fresh meat. Karni nobo nobo, fresco fresco. Pa bo sa. Fresco fresco. Randy, welcome, welcome, welcome na na Florin Talk. Na weta su prome su debut. Den den Florin Talk. Arlen, Arlen no ta un stranger, Arlen tambe ta tin ta varios biaha den e show, pero nos tin basta dia sin wak, dus welcome back. Danki. Bahaya, bahaya falta? Si. Si? Alright, Esei alright. season dos tei. Nos crea mas papiamento, informacionnan, sessiesnan. Dus Looking forward, ban p'e. Yes. Yeah, absolutely. Sí, sí. No, manera como mencioná awor, eh, dus yeah, welcome to hende. Um, manera mencioná, a uma inta, a full siman eigenlijk ATIA organisa un Startup Week, cu ta un tremendo iniciativa di parti di Aruba Trade Industry Association di, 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 di Aruba. Caminda nan a organisa un, se, un sessie di full siman largo cu diferente tipo, diferente topiconan. Um, si mi no ta herá, ayera nan a papia di banking. Um, en kiko mas tabatin? Nan ayera tabatin um, notaris tambe? Sí, Sí, notaris. sí, sí, tabatin notaris. Um, awe. E seshon di awe tabata un parti di BTW. Kaminda nan a kuminsá prepara di kombersá over di BTW i su introdukshon, posibel introdukshon otro aña. Nos tambe tabata presente. Monarch tabata presente ku un sesi kaminda ku nos a papia di Innovative, Innovative Small Business Administration. Y nos ta bay papia di un tiki mas detaye over esey y tambe nos tabatin nos amigonan di di Plus Accounts cu a papia over di importance of payroll. Mañan nan ta bay papia over di law and compliance, djaweps over di mission, strategy y marketing y por ultimo djabièrnè nan ta bay papia over di digitalization, eso no werk aki, web design and online payments. Dus cada dia tin un diferente topico. Mi ta kere esey mi ta kere un pluimpje pa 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 Atia. Con nan ke den den otro mi ta kere sigur comunidad mester tin e informacion ey. Y sigur young entrepreneurs nan esnan cu tin ideanan nobo pa start up companianan tin diferente topiconan cu cu nan ta elaborando ya caba cuminsando for di hera. E sessionsnan ta hopi informativo, manera cu nos por a volg awe mainta. Seguramente un pluimpje pa Aruba Trade Industry. Yes. Sí, nos ta wak diferente cara nobonan, dus cu hendenan cu ta interesa pa informacion y esey naturalmente queremos di esey ta e doel tambe. Y pa mi corta, tabatin un par di preguntanan cu tambe ta kom voor door di e mesun audiencenan, esnan e bishitantenan. Dus e ta hopi great pa mira nan. Seguramente si bo tin ideanan pa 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 bo bin ku un kompania, come with it. E ta hopi nice, e ta hopi informativo sigur sigur. Sí, sí. Mi ta kere tambe bo sa ervaar e mesun experiencia ei tambe, bo ta wak e crowd tambe ku ta ta engaged na e diferente sessionsnan. So pibia bo no ta e personanan ku ta aserka e accountingnan tur puntra pa es motibu ku por ta nan ta pensa ku mester paga of por por ehemplo nos tin ku ta duna e free. E prome bia free ku bo ta puntra informashonnan. Ta mi ta kere sa ki ta ta algo tremendo pa persona ku tin pregunta of tin interesá pa kaba di kuminsá un negoshi. Exactamente, exactamente. Sí, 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 sí. I segun mi no ta prome biaha nan ta hasi algo asina, pero e ta hopi nice. Seguramente den futuro si tin otro seshonnan pa esnan ku no por logra yega den e seshon di e siman aki. Ya, mantene bo mes informa pa futuro si bo kier participa den un di e sessions aki. Sí, mi ta kere locual ka pasa manera tur hende sa, bo ta tin covid. Sí. Right? Bo ta tin covid ku a hasi ku hopi di eventonan ku por tanto kustuma di hasi no por wordo hasi mas. E nos bai un tiki mas leu, mi ke men nos tin e startup week pero arte tambe ta organisando diferente educational sessions. Riba diferente tópiko i esei si ta going on pa un tempu kaba. Mi sa ku nan den e parti di banking, risk management, ethics, labor law, etcetera. Dus ya, eseinan si no ta nesesariamente gratito, pero nan tin sessionsnan si ku e diferente personanan por atendé pa asina further develop nan nan ya nan talents. Sí, sí. I no ta solamente pa bo E ta e ta pa bo kompania pero pa bo further bo mes bayendo dilanti no. Nos tur ke krese, nos tur ke haya mas konosementu i ta net den tipo di seshonsnan asina ta unda bo ta haya oportunidatnan pa siña mas, keda up to date pasobra awendia bo bo mester yega na e punto ku bo no por laga tempo bai pasado. Awendia ku teknologia etcetera etcetera Bo mester keep up to up to date ku e diferente aplikashonnan ku tin, teknologianan ku tin, kambionan di lei ku por tin. Dus siguramente pa bo mes ta un stap hopi importante pa bo tuma den bo futuro. Mi ta kere esei ta e perfect introduction di e di e presentation ku nos ta tin mainta tambe. Si. No, ma. Otro biaha nos ta laga Randy. E ta host. E ta host. Sí, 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 sí. Nos por switch, nos por switch. Ahora mi ta, mi ta, mi ta, chillax un tik. No, no, joke. Eh, no, maar ainda nos estaba tin un se, un sessie. Nos a llamé Innovative Small Business Administration. Atia punto nos specifiek pa duna informacion over di administracion pa e small businesses y tambe pa bin cu, cu tips. Pa nan. I e nan nos a purba di trese informashon badilanti ku nos lo kere ku lo ta valioso pa nan. Nos a papia di diferente aspektonan, unu e obligashonnan ku kada negoshi òf komersiante lo tin i tambe e tipo di ki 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 solushonnan tin ku nan por usa pa asina nan por mantené mes nan e obligashonnan. Lòs di accounting i tambe nos a nos a touch tambe riba e. e beneficionan fiscal y tambe aplicacionnan cu ta worde usa mes, bijvoorbeeld bo impuesto, cu e diferente ya tools y resourcesnan cu tin. Y tambe un par di business tips. Mi no sa si si nos ta cuminsa cu cu Randy, si bo ke dano un brief introduction di locual cu nos a conversa over di aplicacionnan y nan eigenlijk e e ventahanan cu tin pa e entrepreneurs. Dus nos nos ta jump eigenlijk di e topico awe un tiki den accounting den accounting now. Nos ta bay papia di e pasado, pero mi ta kere toch di importante nos ta duna un small recap di e presenta presentatie tambe cu ta al caso di di e di e como bisa di e topico di awe. Bon, seguramente ta ta atrobe un mainta hopi fructifero, no solamente pa nos como team, pero esnan cu tabata presente. Pa nos bay bek un tiki over di locual nos a discuti of locual nos a pone brevemente na e participantenan ta cu Eyfo komo komo un small and medium enterprise company bo tin diferente opshonnan pa pa bo usa den bo administratie. I awendia pa bo tin un business bo mester di un administratie application pa bo bai kuné sam sam. Tempo a kambia. Awendia praktikamente tur tur aplikashonnan ta bayendo web based. I tin diferente opshonnan availables eifo, papiando for di e tipo di di aplikashonnan ku ta bin for di diferente paisnan. Bo ta haya aplikashonnan ku ta aplikabel solamente pa e merkado di Merka, kual praktikamente mayoria di e aplikashonnan ta bin, pero nan ta ofresé tambe e opshon pa e aplikashonnan por bai globalmente tambe. Mi ta kòrda bo pasobra manera Jennifer tambe ta tin un ervaring ku e un aplikashon ku tin na Hulanda ku nos a burba di explore pa wak pe e tambe bira global. Sí, eigenlijk e yama Juki dot nl anto dus sinku aña pasá nan a kuminsá traha ku robotic accounting. Exacto. Entonces ei ta mi ta pensa ku esei ta un step ku nos lo yega akinan pasobra e ta link ku e bankonan anto Mayoria di biaha bo no ta bira manera un bookkeeper, bo ta bira manera un controller. Pasobra bo ta djis control kiko e aplicacion of e software a hasi pa bo. Exacto, exacto. I siguramente esei ta, ya, atrobe nos keda den e topico, nos pensa con e aplicacionnan ta traha awendia i nos compara con e tabata den pasado, tin un diferencia, ya, practicamente basta grandi pa esnan cu por a hasi uso di dje den pasado. Pa menshoná un voorbeeld, awor e m'a menshoná ku awendia tur, tur, praktikamente tur e aplikashonnan ta bayendo over pa web-based application. Antes, una bes bo tin un application, bo yega na un akuerdo pa un application nobo, bo tin ku download un application, bo tin ku instal'é riba bo computer. Praktikamente bo por usa e application ei, pero bo mester di e mesun computer ei pa usa el. Awendia esei no ta e caso mas. Practicamente bo e mesun application ei ta door cu e ta web based bo por us'e for di cualkier computer hasta di nan ta available via di un application di telefon. Dus e opcionnan ta available den e sentido cu e ta mas user friendly. I e teknologia ta ta allow esei tambe. I ami ta kòrda tempu ku mi a kuminsá, esei ta eksaktamente lokual ku tabatin, no? Entonces e tempu ei nos ta traha ku QuickBooks Desktop, anto bo tin kada aña tin un vershon, no? Entonces bo tin e tempu ei ya, QuickBooks 2004, 2005, 2006, 2007, 2008. Anto kada kliente tin un otro vershon. Correcto. Tin otro vershon. Dus e cliente aki por ta tin 2004. Alif? No, tur tur ja, tur ta riba computer. Dus bo tin bo tin diferente icons pa e diferente aplikashon. Kada un aña ta un un diferente. Sí. Dus e cliente X tin vershon 2004. E e cliente B tin vershon 2005. Dus kada asina bo tin ku keda kambia. Sí, correcto. Asina nos ta traha tempi. Aha, aha. Dus kada bes bo bai na un cliente, Lucky. bo, si bo Bo tin, bai, sí. si, dus bo por bai na cliente X, anto e ta na 2004, i bo bai na cliente Z, ku ta na 2009, bo ta haya, ya, e ta mesun aplikashon, pero bo tin diferente featuresnan ku ta available den un, pero no den e otro. Dus e, e, e tin un diferensia ku nel. I manera bo di, manera hende bisa. Ku bo por upgrade e? Alif? Esei nos ta purba hasi, esei nos ta purba hasi, pero bo mester make sure ku bo tin e file ei riba bo computer. Anto kumpr'é. Ah, i kada bia bo tin ku bo tin bo tin ku kumpra nan. Hopi plaka. Aha. Bon, no no ku no kumpra hopi, pero si bo kumpra tur, e ora si ta bira hopi. Si, si, ta bira hopi. Exactamente. Entonces bo kohe tres shen, bo dies, bo sinku di nan, ta bira 1500 dòler. Esei tampoco no ta. Correctamente. I e tempo ei ora ku bo ta papia di desktop applications. Bo tin ku papia over di e licenses nan tambe, no? Right. Sí. E berdad e ta e ta ya, mi no ke usa e palabra pisa, pero e ta e ta impacta bo parti di expenses nan, so bo mester mantene esei tambe. Tambe, Pero sí. e ta un cambio seguramente compara pasado cu awor aki, vooral papiando specificamente den e parti ei, e ta un diferencia hopi grandi. Awendia, por mayoria dor cu e aplicacionnan ta web based, practicamente nan ta bezig ta upgrade behind the scenes sin cu bo ta wak. Dus atrobe papiando over di diferencia entre antes y awor aki. Antes por si bo kier haci un upgrade, bo mester echt bay detaya over di e diferente featuresnan cu tin, bo mester wak ki Windows operating system bo tin, tur eseinan bo mester align den otro pa bo make sure cu e proceso ta bay corectamente dan. Awor ki bo, awor ki bo ta habri e QuickBooks online bo ta wak, ah, tin un feature nobo. Sí, correcto. Sí, sí, sí. Nan a add esaki. Sí. Bon sabe. Verdad. Verdad. True, true. Y e ta asina, si nos papia e parti administratie, pero otro, atrobe bayendo den otro tipo di aplicacionnan cu ta traha den otro, otro environments, por ehempel un POS of inventaris. Prácticamente eigenlijk anan tambe ta ta bayendo nan si nan no ta einan caba. Sí, casi tur ta bezig awor aki. E futuro dus. Y dus bayendo back na e punto ta si awe bo kier habri un negoshi of bo ta bay pensa pa habri un negoshi web based is prácticamente the only option. Si si bo si bo ta pensando di habri un negoshi bo ta bay desktop of bo ta bay usa algo di 2018 dis bisa algo como ehempel ya eigenlijk bo ta bo ta cuminsa riba un step atras. Dus make sure ku ora ku bo ta habri un kompania approach approach ya den e kaso aki approach esnan ku tin mas konosementu kiko nan por offer bo komo un ehèmpel as far as ok kiko ta mihó opshon den den aplikashonnan pa bo i pa bo business i depende ki business bo tin tambe tin sobra tin e businessnan ku ta duna un servisio Bo tin otro businessnan ku ta handle mas inventaris based produkto etcetera. Dus atrobe por mayoria un accountant of un consultant company tin mas informashon over di eseinan ku e por duna bo e guia di unda unda pa bo bai. Exactamente. I Jen, pasobra bo bo touch e topico den e presentatie over di di bo impuesto, no? Anto nos tambe a ervaar e eigenlijk net e periode ei kaminda ku nos ta den e transition ku Basically tur cos ta papel y cos. Dus por ta bo por conta nos un tiki di con bo impuesto ta awor aki compara cu con nos a haye net prome ke esey. Ah, si mi debe contesta y pasobra ta hopi pret. So, pasobra mi tata traha prome manera un accounting officer, so mi tata tin un hende cu ta ta bay belasting bay hiba tur e aangiftenan. So ora mi a cuminsa traha cu Chehito, dus el a delegate na ami esey. Anto mi a pensa mi mester gasta ongeveer dos ora pa inschrijf un compañia, anto mi di no, e koki no por. Anto danki Dios pan pandemia bin, anto e bo impuesto a sali, anto den un siman, dos siman mi ta tin tur cos up to date. Yes, mi ta Duna un danki na e team di Bo Impuesto ku el a yuda mi hopi ku eseinan. Korekto. Anto mi di danki Dios pasobra mi no kier a para den e reina ei mas Right. of bai warda No. 2 ora pa un kos chikitu asina i mi ta ta haya un waste of time. No, mi ta bay conta bos un story. Dus ora cu ora cu Monarch a cuminsa, right? Dus mi ta tin un cliente cu mi ta ta basically full time. Dus den mi break, mi ta ta bay entrega mi ta ta bay entrega mi aangiftenan pasobra. Ki ta pasa? E temponan ya, ya cu awor ta zona mane hopi leu, pero e ta un 2, 3 aña pasa, cu bo ta tin prome pre bo impuesto, cu mi ta tin tur e aangiftenan, dus mi ta ta yena nan, pero ainda mi tin cu bay, anto entrega nan, anto busca un stempel. Ey, dus full mi break, ta gewoon bay na Bay busca para para den rij. Anto tin biaha, oké, wat, die ora ku mi bay ku un stapel, oké, dat mi por ainda bo sa, mi por biba porta un tiki ku nel. Pero tin ora mi tin ku bay pa entrega un stempel. Right? Un aangifte. Dus mi ta bay, mi ta wara meia ora bijvoorbeeld. Yega dilanti e bo marido mucho mujer, of vertelt un meneer, bay un stempel 5 seconden, ja, listo. Sí. E ta un cambio. That is the E ta un life. cambio. E ta un Sí, cambio. sí. Y dus Grande. aki na tambe nos ta wak un otro ehempel di unda den un otro caso di belasting. Ku tambe prácticamente tecnologia ta bezig ta dunando su balor. E digitalisacion ta dunando su balor y eigenlijk no solamente balor, pero ta hasta casi bisa e necesidad, un necesidad pero balansa asina. Dus cambio ta bon, di mes. Bayendo den e tecnologia, pero make sure cu e tambe e cambionan ta sosode den un manera bisa stapsgewijs tambe, pa pa por adapta, no no solamente pa den caso aki por ehempel belasting ta adapta, pero abo como cliente, abo como consultant tambe por adapta y make sure cu e proceso ta bay corectamente. Y basa esey mi tin cu mi tin cu admiti si di e parti di full e proceso e proyecto di bo impuesto mi ta kere nan haci hopi bon. Mi tin cu mi tin cu duna nan un un como sa un un Pluimpje. Sa un plu sa si e palabra di palabra di dia pluimpje. Paso basa nan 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 a involve di e diferente companianan accountancy bureau bureau belastingadviseurs etcetera ora cu nan a haci e pilot hunto cu nan. Pa e software. Aha si pa implementacion di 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 bo impuesto. Despues nan a duna trainingnan tambe, dus bo sa nan a echt haci e bon. Y to be honest, e programa cu nan a set up awor aki, e ami ta haya ta bon, bon y can den otro. Sí, e unico cos cu mi ta haya falta ta e notifications. Right. Esey lo ta great. Si Sí, tin dus algo esaki, pending, lo mester tin un exactamente, dus notification. si hendenan di Belastingdienst ta scuchando, ki nan bos tin free advice pa Mi ke pa sa boso manda un email pa caba. boso tene cuenta cu nele, si boso tin un dashboard pa e accountants-nan, Sí. pa wak kico falta, esey lo ta awesome, paso kita pasa hopi bia nos ta bay den tur nan un pa un, un pa un, un pa un pa wak kico dis pa make sure cu nos no lubida nada. Pero si bo tin un dashboard cu ta wak, hey, no, mi tin dos abri, tres abri cu no cu ta overdue of cos cu ne, esey lo ta, Ta pending, sí, esey mas lo ta, fácil. esey lo ta True. tremendo. Mi, Sí, sí. mi tin un idea. Dor Aha. cu nos tin I like ideas. Dor cu nos ta four generations kinan, so nos ta bay riba e topic di accounting, eri nos por cuminsa abo, Randy, ami, anto nos ta caba cu Arlen, bisa experience, anto nos ta por bisa kico nos ta pensa di e future di accounting, right? Sí. Yes. Bo ka bay den e future awor aki? No, Di bia? den e past. Den e past? Cubo. Ok, mi ta cuminsa cumi, sí, paso, oh, lo ta cuanto tempo nos tin. No, paso, e ta, e ta, ja, bon. Mi, mi ta, bon, ami ta, laga mi cuminsa asina, no? Ami ta un, un, by trade, mi ta, mi ta un auditor, right? Dus, ami a cuminsa cu cos, pero bo ta wak hopi administratie di otro companianan. Awo den un parti tambe mi ta ta wak administratienan cu nos ta ta haci pa cliente, pero ta minimo, pero toch pa wak e proceso ey. Pa mi, locual cu ta ta keda graba eigenlijk ta e con tur cos ta ta letterlijk manual y un pa un. Esey pa mi, bo sa, e administratie con esey ta ta wordo haci. Especialmente pa small and medium and business companies. Esei pasobra por ta pa e companianan un tiki mas grandi tabatin cierto integrationsnan. Y kiko ku mi ke men ku integrations ta bijvoorbeeld ora bo tin un programa A ku ta papia ku programa B, nan por, pero bo mester tin un involvement di un IT, of un IT person ku ta either in-house of ku ta wòrdu outsourced pa make sure ku e e palabra hopi famoso ku ora ku mi ta hasi audits ta interfaces. Interface. Ku tur e interfacenan ta wòrdu hasi. Pero ya, promé ku bo yega einan bo tin testing, bo mester make sure ku tur kos ta traha, ku en bèrdat tur e informashon a bai, pero esei ta tuma su tempu. Right? Abo per se normalmente ta ta pa kompanianan grandi. Right? Hotelsnan, casinos. Etcetera. Pero pa small, medium and business that that didn't exist. Nan no por afford. No, tanto nan no por, placa nan no of por IT. afford, exactamente. Con Dus, hopi- en nan tu costo ta bay na man, na man. Un hopi esei ta ta dura pa un compania. Dus pa Pa, eh, haci interface, Haci ta depende di e tipo di e proceso, no? Dus, specifically locual cu mi ta refiriendo como voorbeeld ta bijvoorbeeld tin tur e, si mi coy un hotel, right? Dus bo tin full e reservation system, ta tin un sistema apart. Dus tur e benta di e kamernan ku sosodé on a daily basis, dus un dus bo bira si bo tin hotel di treshen kamer, doshen doshen hende dos dos doshen kamer a wòrdu bendí na un rate di I don't know, e ta e si ta varia pasobra depende pasobra diferente dies. Anto e informashon ei nan ta koi, anto ora nan ta pas'é over. E e ya e proseso ei por dura un par di luna por pa nan set up full e kodering ei. Awo e alternativa ta na man. Exacto, esei ta loke mi ke manda. E alternativa ta na man. Dus bo tin hasi dos en kamber of por ta en total. Pero bo tin no solamente esei, bo tin tambe human errors, right? Por ta bo hasi un tekenfout, ya ora bo hasi un proseso pa bo kontrola esei. Dus e ta ta hopi ineficiente. Pero esei ta lokual ke tabata prome. Mi tin Mi mes no tin ervaring, pero nan ta konta mi bijvoorbeeld kon e proseso na banko tabata. Mi, mi ta kere boso por solamente imagina, pasobra nan bo tin tur e transakshonnan di interesnan ku konan ku ta wòrdu geprint riba papelnan grandi. For di for di un sistema anto pa por hinka manual den e otro sistema of e transfers nan di un di un cuenta pa un otro specificamente esunnan di international dus bo wire transfers. Awo mi tin pregunta, por ta sigur cu Cheito ta cora pero mi ta wonder si boso nan dos ta cora. Ta mi no. Mi ke bisa cu Ban bisa early 2000s, bo sa sa ku ainda, dus ainda ora bo bai banko bo bai hasi un deposit, e tempu ei ainda ora ku bo hasi deposit, bo ta haya un papel ku ku ta print out dos diferente kopi trai otro. Sí, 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 Anto sí. ainda e tin tur e burakunan. Aha, korekto. Sí, di e Dus- machine. Asina, asina e e ta sali antes. Awor ki bo ta haya un papel asina chikito, blanko, Right, full e digital. receipt, e receipt. Sí, Aha, anto basically korekto. tur e informashon ei aktualmente ta Riba e e thermal printer. Sí, gewoon Basically bai direct. Antes, e otro informacionnan, mi ta imagina cu nan lo mester tin un otro proceso cu atrobe ta usando un tecnologia mas bieu. Pero ta djis pa bo compara con e tabata pasado cu awor aki. No solamente con e tabata sucede, pero di vision tambe. Dus ta tin un hende cu ta ta boek full e tur e depositsnan cu un hende lo haci pa dia, manualmente, cada un. Bon, esei te hasta basta recien ainda. Ah, ainda. Ba, sí, no un dos, tres aña, pero siquiera un cuatro, cinco aña. Pero mi ervaring ta echt un... Dus mi ervaring in het pasado ta ku bijvoorbeeld tin sistema A, sistema B, ku bo tin ku basically bo ta saka informacion for di A, anto bo tin ku hinke manual den e B. Sea ku ta subledger of of esei ta esei ta mi ervaring. I e otro ta e banko. E banko tambe ku ta ta wòrdu ingetypt un pa un. Dus bo ta kohe letterlijk e bank statement i ki informashon un pa un. Pero ainda nan ainda na Aruba nan ta hasi Ah, asei. si, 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 si. Hopi Korekto. kompania ku ta Ah. hasi asei ainda. Ah, korekto. Un pa un. Right. Exacto. Anto ja, i ki ta pasa nan bo tin un par di koko por pasa, bo sa, bo por ta bo ta hinka e bo ta hinka e datum fout, bo ta bai hinka e bedrag fout. Un bedrag, bijvoorbeeld ami sa bruha e seis ku nuebe no. Anto esei ta ta ora di mi bank reconciliation esei ta mi mester a bai busk'é. Exactamente, bo ta keda buska tur e informashon pasobra e seis ku nuebe ora bruha, ja bai buska e ora ei. Anto mi pa perde full un dia buscando un Exactamente. versión. Sí, I've been there. I've been there. Of mas. Si mango no ta largo, mas. Sí. I've been there. Esei ta mi, mi, mi ervaring. Dus ya ku Jen a pusha pa mi aki. Awor ke ta next generation. Yes, Randy. Pasobra Randy, ya, bo konta nos bo ervaring tambe. Sí. No, no, ya. Bo, Den bo. Den mi caso, atrobe, prome ku mi a A join Monarch oficialmente aña aki mi ta tin mas cu un poco mas cu diestres aña den e beverage industry trahando den administration y mi ta hopi involved den e parti di application management dus pa mi bay bek na e punto cu Cheo of Cheito ta menciona den e caso aki over di interfaces den un compania asina interfaces nan ta existi ta existi Atrobe, si mi tuma un ehèmpel di e hotèl, otro otro kompanianan, si bo ta papiando di kompanianan grandi, den e kaso aki, bo ta papiando di multiple transactions dagelijks. Dus praktikamente traha for di un aplikashon manual, anto bai un otro aplikashon manual, e no ta traha, e no ta bai surti. Dus pa bo tin e interfaces konektando diferente aplikashonnan hunto ta ta E ta práktikamente un un must. Dus e e e pensamentu òf e doel unda mi ke yega ta ku komo kompania sea bo ta un kompania grandi òf un kompania chikitu make sure ku bo tin aplikashonnan ku ta fit bo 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 industria òf e servisio ku bo tin. Bayendo bèk riba e punto di kon e tabata ántes ku awor aki. Atrobe tin hopi tecnologianan mas nobo available. Dus, pero integrations cu interfaces ta keda un parti crucial. Y bo lo kier tin e tipo di integrationsnan ey mas seamless posibel tambe. Dus cu nan ta conecta, ya, den un manera di bisa cu bo tin menos human interaction, di manera di bisa. Atrobe ta depende ki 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 aplicacionnan bo ta usa. Pero Bo mane, yega nan. mane e unico cos ta cu bo tin tu, mane compania grandi nan ta tin e posibilidad nan. Correcto. E change grandi entre past y present awor cu e small and medium business anan tambe por usa e integrations nan awor aki. Ja, correcto. They have that available. at their disposition. Correcto. Ja, naturalmente bo tin ku paga, pero e fee ku bo ta paga Correcto. chikito ei, relativamente chikito, Juist. ta hopi mas abou kompará ku bo tin ku hasié, bo tin ku hire un kompania pa hasié pa bo. Juist. And that is a Sí. that is a big change. En nos ta wak e, of a nos ta wak e i nos sa ke t'ei, pero Juist. hopi hende eifo no sa ku e ta eksistí of nan tin miedo ainda pa kambia. Por ta, pero esei ta, si bo wak hopi kos den bida a kambia asina manera traveling prome ta ta manera algo luxurious, bo ta ta hasi menos a un biaha pa dos aña, anto awo bo ta wak hende ku ta travel dos, tres, well, no na Aruba, pero na Europa si, aki nan por ta dos. Anto e ta, el a bira manera algo ku bo por ta, e ta affordable, bo por pag'é, bo por duna bo mes, bo sa, e djis e vakansia ei pasobra bo a traha asina hopi of Bo sa toevallig mi ta ta pensa, mi ta ta pensa riba esei, mi ta mi sa kiko dikon mi ta ta pensa riba djele, pero mi ta ta kòrda manera riba e punto di travel, bo ta kòrda un tempu ya bo tin ku bai bo travel agency, Sí, right? ah. Anto bo tin chèns ku tin ora e ta e ta overbooked, pasobra e travel agency A a bendele, e B tambe a bende, hesus e nos a bende mas seats ku ku ta ta posibel. Bo ta keda sin Anto bo ta bo ta bo ta yega einan, anto ora bo no tin, anto bo tin ku yama pa konser pa pa Konfirmá. pa pa konfirmá bo bo seat òf no. Mi ta acorda nos a bai vakantie Venezuela, anto nos mester a yama un siman, dos dia prome, ey, nos tin nos seat, ah, oké, oké, nos a bai. Awor ki ta, awor ki ta otro. No, bo ta hasi Awor aki online. bo tin bo e-ticket, right? Sí. O bo ta hasi online, dus bo ta check-in online, anto Exacto. bo ta bai. Exactamente, exactamente. Toevallig mi tata bisa mi mama biaha pasa, si mi tata rico, mi lo biaha na Spaña tur mi zomers, no. Pasobra e ta hopi nice. I would. Barcelona sin would. Pero bo no conoce otro caminda. No, mi sa po. Na ta mas bunita. Jennifer, bo beurt bo. Si, m'a cuminsa den accounting cu 21 aña. Mi a traha pa Ricardo Wever, un accountant tambe cu el a traha, el a studia na Merca. Correcto. So mi tambe ta tin ervaring ey cu mi mester a pone tur mi bank statement un pa un. Y mi tata traha mi file, dus mi backup files pa ora di haci un financial statement. E ta un map cu tur e pagina. Y mi mester a haci mi, como ta bisa, mi calculations, dus pa cera e AR nan AP. Dus mi tata haci riba Excel. Y mi mester a pone mi backups nan, copynan di tur cos. Asina ta ta. Olo, si si ta. So e ta tuma tempo, e ta ta otro. So mi ta sinti um, despues ku m'a kaba ku esei, m'a bai studia na Hulanda. Anto einan uh, m'a kuminsá traha ku un startup di Amsterdam. Ku nan a gana un premio, mi kisa nan a gana shen mil euro pa nan application. M'a kuminsá traha ku applications. Anto nan a siña mi dus pa traha Cu robotic accounting cu e ta ta lo e ta ta hopi mas facil dus un administratie di un lugar mi ta ta haci e kico mi ta tres dia cla anto e otro dianan mi no ta tin nada di haci pero mi ta ta busca trabao por ta mi a cuminsa papia cu clientenan mi a cuminsa bay den e parti di marketing pasobra nan ta tin mester di hende cu ta busca mas cliente nobo so y nan a ripara cu Wow, so mas safe tur e tempo ki anto mi por haci manera otro cosnan. Dus bo ta wak e eficiencia Sí, den esey. sí, pasobra ta tin menos errors, dus mas set up full mi bank statements, dus ban bisa administratie di un lugar no ta cambia. Semper tur luna ban bisa hasta e hendenan ta bay come den e mesun lugar, no? 95% di e transaccionnan ta mesun cos. Casi mesun cos, 5% ta cambia, anto mas set up tur esey, cada luna mi ta djis review, ah esaki a bay bon, bon, esaki ta nobo. Mi ta gewoon categorize, that's it. Right. Ja. So e ta ta hopi mas fácil. Dus m'a traha pa nan un par di tempo, despues m'a traha na ku SAP. Dus Aha. SAP ta ta mas Right. grandi. Anto ja, e ta diferente ervaring. Anto awor mi ta trahando ku QuickBooks Online, ku mi gusta e tambe, vooral el rules nan. E rules. Por ta bo kontra nos di e rules. E rules ta un di e features nan nice. Sí, sí, sí. Sí, no mi ta laga Arlen konta boso di esei. All right. E ta e e ta e di laatste. E ta e rules expert. Pero Erlen, paso mi ta kere locual cu ta interesante ta pasobra um, kico a boso a nan a wordo siña na scol, right? Anto con bo ervaring ta awor aki cu bo ta den e praktijk? Well, dat ta manera mi a siña di nobo. Sí. Aha. Sí, paso na scol ta ta e desktop tambe, pero bo ta djis haya un buki. Tur e stapnan kon bo ta boek. Pero ban ku mi tin manera experiencia den e trabou des kon di en realidad e tabata ta, no. Pero na skol si tabata desktop y bo tabata gewoon haya boek enton bo tin ku gewoon yena tur kos. Anto kon ora mi a kuminsá traha awo ku mi a bai den e online. E tata full un bedrijf, ja, ta mi mi sa cu tata mi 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 prome aña, prome first experience tambe. Anto e ta hopi facil. Comparativo cu aba siña na school. Si. E ta hopi facil y ane Jennifer a bisa, e rules nan ta loke bo ta categorisa e transaccion cu ban pone, por ehempel, mane Jennifer a bisa cu 90, 95, 95 dia por ciento, mayoria biaha e transaccion ta mesun cos. Anto ban pone encima bay yena mi auto gasolin na Sasaki, mi ta hasi un rule di e Event. E description, E description. Cu e ta bisa Sasaki, anto e sa automaticamente cu e online sa cu tur esun cu ta Sasaki, e rule ta E hasi meta ta mande. cu e e ta create tur e luna. So esey ta hasi nos trabou hopi mas facil, cu nos ta dura nos tempo pa hasi otro cos, no? Dus esey, esey ta mi experiencia cu dus cu mi asina y cu mi a cuminsa na djele sin tin experiencia di scol. Ta. Bo tin ervaring tambe cu e parti di banco. Nos a combersa over hopi over di un pa un, eh? Si. Anto, Si, da. boso, nos tur ta haci full otro. Boso nos ta haci un otro proceso cu ne. Exacto. Si bo conta nos over di e proceso, ey. Ja, tur banco ta diferente, si. Pero no, miho mi no bisa esey. No, e proceso Tur ta diferente, cu pero nos tur mesun cos. Cu nos ta ricibi e transaccion via un CSV file of un Excel, anto nos ta dis drecha nan, nos ta import nan den QuickBooks. Si, anto, esey ta un énfasis pasobra no kier cu ta export import. Tin cierto minor ahuste nan cu nos tin cu haci pa make sure cu e tin e format cu e e aplicacion mester, anto asina despues nos ta Format nos cu QuickBooks ta tumele. Dus nos tin cu drecha esey si, pero ta Excel, so bo ta hasi e formule y vroom, tur ta Tur ta ina. Tur ta ina, anto Atrobe, bayendo back, practicamente tur e transacties nan cu antes tabata wordo hinca den banking un pa un. Awor cu e module t'ey cu bo ta import'e one shot, si bo ta ta depende na abo tambe si bo ta scoge pa download bo informacion na fe banco un bia pa siman, un bia pa dia, un bia pa luna, depende bo environment tambe. Pero atrobe e ta un feature cu tin den QuickBooks. Y mas hopi hende no sa di dje, no? No. Pero t'ey. Hopi hende no sa di dje y mi kier esey tambe un di e puntonan cu nos kier a trece dilanti. Cu ey, bo tin e feature ey, anto ja, e unico cu nos ta ripara si cu hopi hende nan ta hopi hesitant pa e cambio ey. So nan ta acostuma cu e sistema bieu. No, pero asina mas ye. Anto mi ke esey ta locual cu mi ta comfortable cu ne, anto bra esey ta locual cu mi ke keda hasi. Mas que anto, basta nan ta bin cu un par di, ja, counter arguments. Cual zijn dan? Nan ta? No, Mi ta wonder. mi ta comprende nan, of mi ta comprende fi ki angulo nan ta bin, pero na final di dia enta suppose asina mucho diferencia pasobra si bo administra den ora caminda cu bo tin factura nan, bo sa ken bo a paga. Bo bay online, bo keda import, pasobra na final di dia, e ta naba e dia, bo sa ken e vendor ta, bo sa e bedrag. E unico cu por ta cu ta varia ta e omschrijving, pasobra tin ora door di banco e ta wordo corta, of e ta wordo cambia den un otro cos. Se e unico cos, pero si bo tin e factura, anto bo sa ken bo a paga, bo por trace ken e ta. Dus, ja. Nos no ta bay argue cu nos clientenan, pasobra clients king, pero nos ta pensa, nos ta di opinion cu nos e feature ey ta unda nan cu bo hasi e bo bida e administracion mas facil. Mas facil. Y mi ta kere pensa ta importante tambe, vooral ora bo ta hasi un cambio. Un stapsgewijs plan of action ta traha idealmente. Bo, mayoria bes, ora bo hasi un cambio, ja, vooral grandi, dus whatever cambio cu ta. Si bo bin cu un plan of action, bo duna un training, bo hasi un testing hunto cu ele, down the road, e ta resulta unda cu abo como of e persona como users ta wak e beneficio di dje na un diferente angulo, na un mesmo beneficio. Y pa mi elabora un punto mas over di e parti di banking, a manera Arlene menciona, actualmente ta haciendo e parti di banking, bo tin opcion di import e informacion. Si nos touch riba futuro, y nos a papia over di QuickBooks Online den e caso aki, cual ta un di e aplicacionnan cu mayoria di e small and medium enterprisenan ta usa. Bo ta purba di pensa, ok, you know, un dia nos por yega na e punto cu banconan ta comunica cu QuickBooks Online of un otro aplicacion directamente. Exacto, si. Si. Dus, nos no ta solamente papia over di pasado, con e ta awor, pero si nos pensa riba futuro, esey ta algo cu, bo sa, e ta un nice topic pa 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 Por un example, cliente, e si. recibonan. Segun Na, Jade Alves. na tur nos banconan cu ta scuchando awor aki, tur e bankeronan, esaki ta un hint hint. Vooral e developers nan Make ta it, No, mi ta pensa mas e developer. Sí, sí, sí. Si tin No, un bon, developer wak. cu kier haci esey. Pero, Jeff, comportabo Jeff. No, pero, no, si bo bay riba e, bo, bo sa, no, nos ta pensa ke, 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 ke ta complica, e no, e no, E no e no, ta. e no, e no ta complica. Den No. kiko ki mi mi esey ku bo bay riba e website di, di, di QuickBooks, si toevallig mi conversa ku un hende local ki nan, na banco over di esaki. Bo bay riba e website di, di QuickBooks, tin e, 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 e support Option, page, sí. kaminda ku bo ta yega ku, e, e financial institutions nan por contact QuickBooks pa make e, e integration ei. E no ta yama integration mas, awendia nan ta API. Así, dus, dus pa nan ku nan tin e API, pues e API more often than not ta traha kaba. Okay. Dus is it just a matter of connecting e dos vendors nan, anto si nan kier make it happen. Ja, naturalmente bo tin ku tene kuenta ku e security features nan, etcetera, ke koni, pero na tur banko na Merka ta connected. Sí, tur banko na Merka. Mayoria I na banko Hulanda na tambe. Hulanda tambe ta connected kaba. Tur. Sí. Dus bo no por bisa ku bo sa kiko, Aruba ta bai ta e úniko ku no ta ku ku bo sa ku mi tin miedu di di e features nan, pasobra tur e banko grandinan ya ta connected kaba. Dus it it is possible. Awor mi ta sigur ku tin sierto fees nan ku lo ta attach na dje pa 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 bo yega na e API ei. Pero ya, mi no sa si e ta suficiente grandi por ta pa e magnitud di e isla aki. Correctamente. Mi no sa si esei ta un Ja, factor. esei ta un factor. Pero ami ta pensa ku si bo ta un banco ku, ey, bo sa kiko, ku mi por provide e service aki na mi clientenan, anto bo sa kiko, bin serka mi, pasobra ami si por connect biaha bo cos. Y pensando riba e discusion ku tabatin awe mainta over di e BTW, anto ku nos ke make sure ku e administratie ta on time, that would be That would be a plus, right? Sí, Sí. sí, de berdad. Sí. So it is possible. It is possible. Mi tin un par di statements. Aha. So the future ta bin cu automation. Guarda, mi tin cu manda un saludo cu pa mi brother Michael. El a join nos. Hey. Sí, sí, sí. Michael ta on. All right. Okay, so the future ta bin cu automation. Esey nos ta agree, right? Right. So, Bon, mi ta kere cu ta bay bin cu mas automation. Sí, mas automation, pero esey ta bin Dus automation ke men ta bai reduce cost, ta bai improve efficiency anto ta bai elimina e tempo di manual labor. Right. So esey ta, boso ta agree cu esey? Nos ta, aha, si, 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 si. Anto Ami ta- si. Tambe Mi ta si boso nan reduce, tambe. tambe lo reduce human error. Right, correctamente. Esey ta un parti cu mi ta pensa cu e future lo tin esey. Sí. Anto kiko Chehito bo ta pensa di e future di accountants? Con e ta bai bira like ki si no tin um, si nos tin book, no tin bookkeeping kiko nos ta bai hasi? No, bon. No. Nos ta hacer e negoshi. No, guy. No. Bon, bo, E lo bo. bira un, un bookkeeping controller. No, e, e, sí, e, esei ta Sí. un parte, pasobra nos a papia ku 95% ta bai ta um, recurring transaction, pero e 5% ei, e persona ku ta bai hasi e trabou ei mester sa kiko ta e 5%, pasobra net e 5% ei ta esun ku ta tuma bo mas tempo por ta pa full e administratie kompará ku e 95, pasobra e 95 ta fácil, 95 ta bank service charges, um, Ma bay come na na casa Casa tua. Awe ma wak di un cliente cuatro biaha la bay casa tua den un luna mi di. Wow. Mona? Ja. No, no, no. No ta abo, bo tin un cu ta compete cu bo. Um, dus bo tin esunnan cu ta redundant, e recurring nan, ok, na eseinan bo ta cos. Pero bo tin otro transaccionnan cu um, e nan Mi ta kere sigur den aki diesinco binti aña e e AI, dus e artificial intelligence lo por lesa esey, pero awor ki e no ta bay les'e, pero bo tin cierto transaccionnan cu gewoon bo mester di e accountant pa por control'e. Especialmente den e parti di investments, ora cu bo ta bay cumpra equiponan of pa big projects, hasta den SME. Bo tin bijvoorbeeld ora ku bo bai kumpra un auto anto bo tin e trade-in value ku bo tin ku tene kuenta kuné kiko e pèrdida i e e of e ganashi ta riba esun ku bo trade-in. Dus esei ta e konan ku bo no por bai Kita. automatisa completamente. Awo, dus e parti ei, dus e parti di e boekhouder, accountant, ta bay keda, na mi parecer, pasobra bo tin cu make sure cu review cu e conan ta pasa bon. Ami ta kere e cambio mas ta bay ta e e parti di interpreta e cifranan anto duna advies na e conseho na na e cliente. Sí, pasobra pa mi djis corto rato, si e si e empleado of e empleadonan, anto esnan den e key positions, ta dedicando menos tempo riba e partinan cu eigenlijk ta bay vlot. E parti administrativo. Cu lo bira automatisch. Esey lo duna e empleado, e empleadonan, esnan cu ta den e key positions, mas tempo pa dedica na e otro partinan. Y No matter kiko bo ta aden, bo semper kier wak dilanti. Mientras ku bo informashonnan ta up to date, konkreto, stabil i reliable. I bo por pensa riba futuro, proactively. Esei, esei, esei ta un core. Dus si bo ke krese, esei lo bai yuda bo, no matter den ki business bo ta. Sí, mi kier añadi algo. So, esaki ta, dus mi ta lesando un artikel ku mi a lesa, dus bo a bisa, i ku mi ta agree kuné, ku bo a bisa si e data entry ta bira automatiko, nos lo tin mas tempo i nos lo por ta mas efficient riba, bo sa duna mas tempo na e reporting, financial statement tambe. Nos ta ripara esei di hopi cliente di nos ku nan ta den account, accountingskantoor Of administratie kantoor promé ku nan no ta duna nan advice. Right, exactamente. So nos lo por focus mas riba esei, advice. Nos tin mane mas un advisory role. Exactamente. I e otro parti ta ku e ta wòrdu supported dor di, bon, huntu ku teknologia, si bo sifranan ta up to date, right, tin hopi aplikashon ku por na bo ku por lesa e sifranan. Anto focus riba cierto aspectonan di e negoshi cu mester di mas atencion. Kico ki mi kimen kesey? Una bes bo hinca informacion anto e ta up to date, tin hopi di e reporting applicationsnan cu ta traha rapportsnan pa bo anto bisa bo kico, hey, kinan bo tin cu tene cuenta cu nele. Pasobra kinan por ta ba gasta mas di locual cu ba gasta e ultimo seis, diesdos lunanan. Comprende? Of bo ta wak bo bentanan, por ta bo bentanan a baha, pero por ta tin te maken ku un cliente specifiek. Of omgekeerd. Tur a subi pasobra tin te maken ku un cliente. Si bo ta un hende ku ta un cliente ku ta den den ku ta bende producto, tur luna e por na bo indicacion, i mi ta hopi di small in business, pasobra hopi di compania grandinan ya tine caba. Dus mi ta focus hopi riba SME's nan aki, caminda ku E administracion lo bira hopi mas eficiente, pero nan tambe por haya un advisory rol, dus nan por haya e mesun informacion cu un cliente grandi ta haya door di e tecnologia y innovacion cu tin awor aki. Nos mes ta usando, nos tin un programa specifico cu nos ta usa, cu nos ta lesa e informacion, anto ta duna nos full un report, un report detayadamente bisa nos, ey, bo sa kico? Esaki ta en berdad e conan cu por mehora y cu a, of por ta cu a deteriora. Dus, esei, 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 esei ta e rol eigenlijk di e accountants awor aki. Sí. E advisory rol E advisory y mi ta kere djis pa mi add un punto mas ariba di locual Jay ta menciona. Si nos wak futuro, bo di cu wak proactively, pero personalmente mi ta kere cu den tur esei unda bo ta crunch bo numbersnan, anto nan ta nan ta bira manera un un data analytics role cu bo por tuma decisionnan pa bo y pa bo compania pa bo bay dilanti. Y esey ami ta personalmente kere ta bay ta e futuro di accounting unda esey ta bay bira un un parti crucial sea pa e large companies nan or SME's nan. Y tin tin diferente aplicacionnan available caba actualmente y y nos tambe ta bezig esey y y Si abo ta den den un pensamentu, dus abo komo un kliente ta kier habri un un business den futuro, kuminsá pensa ya kaba riba esei. Pasobra e e e numbernan ei ta bai yuda bo pa bo wak bo futuro short term, long term i nan ta ègt krusial. Pa mi e great ta ku tur e toolsnan ku kompanianan grandinan tabatin, òf por ta na Aruba nan e grandinan por ta no tin tampoco, pero bo tin awendia tur e toolsnan ku e kompania chikitonan, mediano i òf grandi por usa awor aki pa un fraction of the cost, dor ku e setup. A innovate asina hopi. Dus as long ku bo tin e e e data, right? Ja, correct. Aha, si bo As tin long data. as long ku bo tin E e source data. ta keda e e key. I bijvoorbeeld na Merka of bon Europa tambe nan a bisa kaba ku si di tres sinku aña pasá the future un di un di e trabounan ku mas hopi nan lo mester ta un data analyst. Data analyst. Dus pa bo hasi echt e data intelligence i p'esei bo ta wak hopi aplikashonnan tambe ku ta biniendo awor aki. Sí, sí. Dus, Microsoft mes a bin ku Power BI, Power Business Intelligence. Korektamente. I esei ta e ta lesa direct for di QuickBooks, ku Xero, kualkier aplikashonnan. Juist. Zo ver nos a yega, pero bo tin ku en bèrdat kaba di finalisá i outomatisá tur bo bookkeeping, no? Pa bo tin e informashon. Sí, pa bo tin esei. Antes ei ta tambe ta por tuma tempo depende di e hende ku bo ta traha kuné. I mean, si bo ta un negoshi grandi anto semper bo a usa e QuickBooks, dus manual entry, pa bo cambia na online e ta djis un face cu bo mester pasa aden, dus train bo personal, si bo personal ta open p'esey, pasobra no hopi hende, dus bo a bisa den e companianan grandi bo tin un hende den un rol di bookkeeping of algo asina por ta pa dies, diesdos aña, anto nan no ta willing pa haci esey of nan ta pensa ta hopi dificil. So esey ta. Y e rol nan ta bay cambia. Sorry. E rol nan Sí, ei ta sí, bay cambia. Nan ta bay cambia. Pasobra hopi di Eventually, nan ta bira hopi mas automatisa. Anto en bes di bo tin e data entry analyst of data clerk, bo ta bay tin un data analyst clerk. Ja. Sí. Pa haci e trabou ei. Correcto. Unda bo ta wak, Esei, unda bo ta that's wak gonna be hopi the mas ku future. just solamente e key in. Maar e key in eigenlijk ta prácticamente eventualmente lo por y ta bay bira automatisch. Sí. Automatisch. Sí. Anto mi ta pensa otro advantage tambe ta e parti ku ban bisa anos ku ta traha den accountingskantoor ora nos lo tin mas tempo pa research. Via mane applicationnan nobo ku nos por duna nos clientenan pasobra ban bisa si nos tin e trabou menos di bookkeeping nos tin mas tempo por ta pa research. Right. Exactamente, e parti advisory role. Sí, anto y nan nos por bisa, ban bisa tin cliente ta diferente, bijvoorbeeld nos tin par di cliente cu tin bars, restaurant cu nan ta integrate Revel cu QuickBooks. Mas ta, y nos tin tambe salon, spa cu ta integrate cu e otro POS cu ta salon. Salon Aires. Salon Aires cu ta un POS, mi favorito. So e reportnan ta sali, e ta manda cliente messagenan automatic, dus bo no tin cu gasta na telefon, e ta haci e gewoon, e ta corda bo cliente cu bo tin un cita, dus e ta algo asina. Y esey ta e parti great, no? Pasobra esey esey mi ta mi ta bisa hopi awe eigenlijk cu bo tin e SME's-nan, nan tin tur e facilidadnan di un compania grandi at a fraction of the price. Awor ya, toevallig Silent Iris toch un tiki mas pricey, pero pa tur locual cu bo ta haya, it's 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 worth it. It's a worth it. Anto that is pa mi e biggest difference entre past cu present. And we see it. We, we, we see it every day. Awo, dus e last question pasobra nos nos ya ta recta final akinan. No, nos tin par di minuut Ta ainda. ora sí. bali ese. Bon. Time flies when you're having fun. Pero, dus kiko a boso ta pensa, kiko mas lo por tin den futuro ku lo bai cambia? Nos pa, nos nos pa, nos papia over un par di tópiko, no? Pero kiko mas boso ta pensa ku lo por cambia? Ami lo keda, mi lo bin bek na mi punto di data analytics. Mi ta kere esei ta bai ta echt un rol crucial cu cu e ta bai yuda companianan wak proactively in the future. Y, Bo ta kere Aruba ta kla p'e? Pasobra tin ainda tin hopi companianan cu ta their system is not ready. Bon, mi ta comprende esei, pero nos no ta papiando di futuro just aki seis luna of aki un aña. No ta papiando awor aki di futuro Aki 5 aña. 5 o 10 aña, vamos poner así. Pero mi ta kere ku eventually e ta bai yega na e punto ei ku esei ta bai bira un key, un key role den, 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 den un cualkier compania. Y pa un consultancy bureau, si bo ta dunando accounting, bo ta unda ku bo lo tin ku bai tambe. Pa bo, pa bo keda up to date ku e informacionnan ku tin available. Pero esei por cambia, no? Esei ta depende di e mentality. Ban bisa anos ku ta Treciendo innovation aden, si mas hende ta uni na ban bisa mi kier innovation, dus e demand ta subi, anto esei ta pusha cu tur hende ta bay haci cosnan mas automatico, mas efficient asina. Esei ta depende di e mentality di e lugar. Correcto. Bon, esei mi ta kere p'esei nos tin un, nos, nos tin nos tin un ròl tambe di di no solamente brinda servisio pero tambe informá, right? Sí, Mi ta esei ta kere berdad. p'esei ta un di e motibunan tambe ku nos por a presentá over di diferente tópiko awe mainta pero nos a choose consciously pa papia over di e innovative administration y kico tin eyfo. Awo mayoria di nan por ta no ta bay hacié, tin di nan si ta bay hacié, pero at least nos tin, nos ta kere e deber di di informa pa wak esaki ta e choices nan cu tin. Si, y manera mas trempan nos a papia over di ehempel di QuickBooks, cual eigenlijk ta un di e aplicacionnan mas popular entre SME's nan. Pero tin otro aplicacionnan eyfo tambe. Si nos tuma por ehempel tin un otro aplicacion cu ta yama Xero. Esey tambe tin featuresnan cu ta hopi esencial pa pa un un cliente pa abo como business owner. Atrobe e ta keda na abo tambe pa dicidi y pa bo wak e pros and cons di cada aplicacionnan prome cu bo habri un business. Y un cos mi tin cu mi tin cu bisa. Alif? Cu ta fit bo compania. Cu ta fit. Y un cos mi tin cu bisa tecnologia mi sa si bo sa yega wak e curve di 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 technology. Dus si bo wak cuminsando di aña cincuenta Right, ora ku, mi ta kòrda si e tempu ei ta ora ku nan a traha e promé mainframe. Dus si bo wak ful e e e e e curve di di technology, anto bijvoorbeeld e size di un e memory di un di un computer, dus e ta kuminsá asina, right? Dus e hende ta bai wak. Dus e ta kuminsá poko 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 poko, anto all of a sudden el a kuminsá grow exponential, right? Y esey ta locual ta pasando cu tecnologia e ultimo cinco, dies añanan y nos ta wak e tambe den e aplicacionnan. E mesun QuickBooks cu na cuminsamento ora la bay online e tabata hopi prehistoric. Dus bo sa hopi limited features, bo sa hopi slow, bo sa. Ora bo mester tin un server aparte, etcetera, etcetera. Pero awor aki Cada luna tin un feature nobo. Sí. Sí. Como entonces e tecnologia tambe ta catching up cu cu tu cu tur e diferente y ya bo tin e en berdad e e speed di e servers nan cu ta tur ta na mi sa unda ta na Russia o ta na Friesland Sin o ta lubida unda cu caminda bo por traha via bo telefon. Sí, correcto. That that's a big change, right? Awor aki tur bo Bueno, mi tur bo tin mester administratie ta laptop kiden. Tur bo recibonan ta bin kiden, tur bo sales invoices nan por traha kiden. Eigenlijk bo casi bo por traha aki riba. Mi ke Pa un mi ke sa nan ta na India. Na India nan ta? India, si, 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 bo tin rason, bo tin rason. Pa ke ta pensa riba esei? No, no, mi sa pasobra semper ta, vale, nan tin, nan ta un di un di e paisnan ku tin mas population, cheap labor. So India Right. ta, sí. Exactamente. Ja. E, e otro Y bo ko tin India den bo bucket list? Awor e pa papia over di bai back Spanje? Of no? No, mi tin eigenlijk full Asia riba mi Full bucket list. Eh, Laga mi Asia mi ta wak tin si. como 10 aña pasado en mi llega. Laga mi wak si mi por traha remote 3 luna. No está Sabe, ni sabe- un año mas. Sa que te riba mi. Bo, el a manda direct y live. Sí, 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 sí. Y grabá. Grabá. Miami te volve wak riba YouTube. Tin proof. No, e, e único cos cu um, toch mi ke añadir riba e parti di, di future ta cu bo tin e Internet of, Internet of Things, e IoT, cu tambe ta bay tin, mi ta kere, un impacto grandi riba nos administration caminda cu Mi ta kere manera atrobe, mi ta bay den mesun curve ey, cu den un futuro hopi cercano cu bo ta bay yega bijvoorbeeld nos casa tua of bo ta yega Kooiman of bo ta yega bo cumpra algo na my computer, yen propaganda cinco ora paga aki. Nos ta usa Subway. Subway, nos bay Subway Sí. of bo sa mi haci un transaccion cu credits cu ta nos sponsors nan. Bo ta haci un pago na Monarch. Exactamente. Tur eseinan bo hasi un, mi ta kere ku futuro ta bira ku una bes ku bo hasi un pago via bo karchi banko, ya e ta gelink kaba ku bo administration package. Dus e ta drenta, pup, e sa ku e ta un professional fee, e sa ku e ta un meals and entertainment, e sa ku e ta un loan payment, anto e ta wòrdu direct aloká kaba. Naturalmente úniko kos ku bo tin ku hasi ta review e, make sure ku ta bon. Dus mi ta kere esei ta e futuro. Dus ku lo bai support lokual ku Jennifer a bisa ku bo tin ku ful e data entry ei ku ta wòrdu kasi eliminá, anto ku e ròl ta bira advisory. Dus mi ta kere esei ta bira e next level. Mi por bisa sinku aña pero por ta, òf mi bisa dies aña pero por ta den sinku aña that's gonna happen. Por. Anto mi tin un algo ku m'a. Dus ora mi a cuminsa traha na Aruba, dus ta tin un señora dus cu ta ta bisa mi semper cu mi mester sa e numbernan di e chart of accounts. Cu pa mi, dus for di ora mi a cuminsa traha na Europa pa mi esey no ta un must den accounting pasobra ami sa cua ta numbernan cu ta behor na cada mane banks whatever, pero mi no mester sa nan for di cabes. Pa mi esey ta un No mester. Bo mester sa e cate- e category, e tipo di, e tipo di, di, di category. Pasobra tur compañia ta cambia. Awor, dus den accountingskantoor mi ta wak tur compañia por ta tin. Ja, e unico razon di como ta haci e ta bon pasobra pa tin consistency den bo trabou, pero no cu cu bo sabi fui cabes. Pero mi por usa e reserve ei den otro cos. Sí. No un number. Sí. Bo tin any mas thoughts riba nos future di nos profession? No. Ami ta kere nos profession ta bai keda un profession crucial. Atrobe, mi a menciona dos biaha caba. Pa pa bo tin succes den den bo futuro den como compania, pa bo tin bo numbersnan up to date y consistent, ta pa yuda bo proactively bai dilanti. Right, right. E ta locual bo ta yama forward looking. Si, correcto. Ke men bo bo bases, make sure cu bo bo informacionnan ta up to date. Make sure ku bo financial statements-nan ta up to date. E ta krusial pa bo mantené bo mes tu na principles-nan i i i e ta yuda bo tambe pa bo bai dilanti i pa bo tin un strategic plan ku bo por traha riba dje. Kiko ta bo strategia pa e siguiente sinku añanan? E no ta just about e siguiente un, dos lunanan òf e aña aki. Pensa lang langdurig. Dus asina mi ta kere. I bo tin dor di ful e data ei Sí. E automation ei ta hasié posibel ku bo por wak Ku bo tin dos, tempo tres pa aña, sinku aña dilanti. Sí. And that, and that is gonna, that, that's a big game changer kompará ku un pa un. Correctamente. Dos, tres luna pasá, laga mi hinka, ok, laga mi hinka e bank service charge, 21 binti. Bon, e tempo e ta 15 florin, awor el a bira 21 binti. Hasta 25 florin el a bira segun mi cierto caminda. 25. 25. Girls and Gentlemen. And gentlemen, mi ke gradeci boso pa e tremendo input di awe. Um, so tin dia larga awe ku e Atje presentation e ora ki bin na Florin Talk season 2, episode number 2. Ey! Riba tu. Riba tu tu tu. Tu tu tu. tu. Wow, wow, that, wow, this is this is just yeah, yeah. When everything clicks in the universe, no? That's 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 Bai what compra hap- loto, así bo Sí. 22, 22, anto pero se compra ¿Cuál es otro? Eh, eh, no, eh, Joker, no? Eh, Joker. Sí. Joker también se compra, se compra dos, 22. Well, no. Mi ke agradeci boso nan, dat un tremendo input. Um, eh, un, un, eigenlijk un, un very interesting discussion di um, eh, past E present y e e future. Future. Seguramente. Nos a haya diferente eigenlijk um, perspectiva. Paso uno ta e parti ja, di, um, di gen, e parti um, um, bosa, um, internacional. Randy ku ta un parti di industry. Um, Arlen voor di e parti di, di, di school. Um, ja, zo'n ding een tiki mix tambe. Dus um, um, y bosa nos brainstorm un tiki riba dje pa wak kon e tawata, kon e ta awor aki, kiko E ta bai bira. Correcto. Dus, um, um, no, mi ke, mi gradeci boso tur. It was a lot of good input. Mi sa si boso tin un par di final words ku boso ke um, manda pa nos viewers and listeners. Ami si tin. Ku korda tune in ku nos pasobra e future podcast nos ta bai Papia over di temanan hopi innovativo. Correcto. Ku nos hoy trece aden. Right. Bo por menciona un par? Sí, nos tin un par, nos tin un par, nos tin ja, um, nos tin specifiek, um, nos ta papia over di BTW ta un di sessionnan. Sí. Um, nos ta bay papia over di, di, di compliance. Um, mm -hmm. Nos ta bay papia over di e generational gap di entrepreneurs back in, in this, um, back and then, now and then. Dus nos tin un par di hende ku nos tin en mente ku ta e papia di kon business ta wòrdu hasi e tempu i kon business ta hasi awor aki, which I think is yeah, quite interesting. Ja. Sí. Uh, dus ei ta un di e parinan ku mi ta kòrda fo'i kabes awor aki. Si tin algun hende ku tin idea di lokual Sí. nan tin nan por comments tambe anto. Yep, sí, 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 sigur. Brainstorm i come with Sí. Korektamente. e tema. Exactamente. Nos ta Bai- ei bai. tur djamars, seis or. Djamars, Dus, seis or, nos ta kinan. Ki ta pasa? E grupo bira un tiki mas grandi, dus um, nos ta bai, nos ta bai varia nos, uh, nos co-hosting. Dus cada siman boso no necesariamente bay wak e mesun cara, unlike, unless ku boso bisa mi, no, no, nos ke wak Jennifer of Arlene of Ryan tur siman. Anto ora boso por comment, anto boso por laga, boso por laga nos sa e ora ei, anto nos ta make sure ku e personanan ei tei. Of No. nos tin ku pidi Jeff pa mas mics. Tambe por. Right? Eh, por ta e ta expand, no? E ta expand un six table. Sí, sí, sí. no? Esei ta e future di Jeff. Esei ta future. The future, the future di Soppy Mix. No, sí, un biaha mas danki na bosonan pa e tremendo input. Nos ta ei, en berdad, tur djamars seis or. Nos ta purba di trece topiconan interesante pa bosonan, purba di brinda informacion pa pa nos viewers en listenersnan di diferente, manera di bisa, diferente topiconan cu lo por ta al caso relata na negoshi of entrepreneur, financing, taxes, etc. Nos ke gradisí mas ku klaro tur e sponsorsnan ku ta hasi e plataforma aki posibel ku ta Subway, Swing Masters i tambe Credits. Florin Talk ta wordo sponsor dor di Monarch CPA LLC, the 21st Century Accountants and Advisors. I hasta tax advisors awor tambe. Dus, i no, we are looking forward. Nos ta haci esaki cu hopi amor i placer pa brinda informacion. We have fun i nos ta ei otro siman djamars seis or un biaha mas riba plataforma di Soppy Mix cu ta riba Facebook, YouTube i Spotify i tur e otro avenues and channels nan caminda cu bo por listen to podcast. So, thank you. Bo tin final words? No final. Bye. Te otro siman. Bo, Te na, otro sí, siman. na nos viewers nan ku ta skuchando, si bos tin kualke pregunta ku boso nan ke hasi na nos komo kompania, subi nos Facebook page, nos Instagram, bo ta haya nos informashon di kontakt. Kualke pregunta ku por tin, manda un message, bo por yama nos, anto nos ta Contacto, libremente exacto. open pa discuss. Yes. Yes. And see you Alright. next week. See you next week. All right. Thank you. Bye.